Hello andũ makwa ma Rick B TV, na nĩnamũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa Rick B TV. Mwatata kũisya mwona twĩ kũndũ syĩmanĩ, yani kũndũ kũilyĩ nĩw'aa mũikwĩta weũnĩ. My cameraman no mwony'e ngalĩko ĩu nĩkenda yu ĩndĩ nĩmũtavye twĩ va na tũendete ngalĩko yĩva. Yu tũngenge ngalĩko ĩĩ nĩkenda yu tũneenanie tũmanye ngalĩko ĩla tũendete. Ũmũnthĩ nĩnavanga kyathĩ kya ĩmwe kwa ĩmwe, nĩtwĩsĩ ve story itrendĩte sya pastor wĩtawa Paul Mackenzie, na nĩtũnesie kwĩka ũthuĩma, maasya kũthuĩma story, na twesa ũthuĩma twamanya kana Pastor Mackenzie nĩ Mũkamba wa vaa kaũnti ya Masakũ, vandũ vetawa, wĩ vaa Wamunyu ũlikĩlaa nthĩnĩ ũkalika vandũ vetawa Ĩkalaasa, na kuma vaa laminĩ kũthi mpaka Ĩkalaasa, mũndũ ũla nĩ nake ambĩa no ta ĩsaa yĩmwe, atata kũisya ĩsaa yĩmwe mpaka vo. Kwoou oyu nĩvo tũendete twĩ tũkamanye kwoo nĩ va, aumie kwoo ĩndĩĩ, ambĩĩsye maũndũ ma ũtavany'a ndeto ĩndĩĩ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwoou make sure nĩwekala nthĩ nesa, nĩwowa bundles, andũ ma bundles, andũ ma wifi. Wekala nthĩ nesa vandũ vate kelele tũthi ĩmwe kwa ĩmwe mpaka mũsyĩ kwoo Pastor Paul Mackenzie, tũmanye kĩnthĩnĩ kyake tweke kwĩw'a kũũ ĩũlũ ĩũlũ. Kwoou make sure nĩwa subscribe nthĩnĩ wa Rick B TV, na isemba vaya Facebook ũtũfollow Rick B TV. Tũthi ĩmwe kwa ĩmwe mpaka Ĩkalaasa mũsyĩ kwoo vala vaumĩte Pastor Paul Mackenzie. Kwoou andũ makwa, nĩtwamina ũvika taoni ya Ĩkalaasa. Vaa nĩvo Paul Mackenzie maumĩte. Samuka wa Kisini. Na nzyaanĩw'e na Mackenzie. Ũla nĩ ĩthe ya, ũla nĩ ĩthe ya Paul. Kũu Nthenge. Ĩsyĩtwa Pastor. Ũla nĩ ĩthe ya pastor. Ĩ. Nĩwew'a? Ĩsyĩtwa Paul Mackenzie, Mackenzie nĩ ĩthe yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Na yake nĩ Paul. Na yu ĩ yake nĩ Paul Nthenge Mackenzie. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Yu Mackenzie we tũsyaanĩw'e. Ĩĩ. Na yu Nthenge ndaaĩkala kũu. Na ndaasyaĩwa va. Na mũsyaanĩw'e? Ko tũsyaanĩw'e, Mackenzie we tũsyaanĩw'e ĩthe. O, kĩmwana nĩkyo Nthenge? Kĩmwana nĩkyo kĩtawa Paul Nthenge. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kĩyaasyaĩwa va, ona kĩyaosea ivandĩ va. Kyosee Mombasa. Ĩĩ. Kũla masyaĩwe na kyasoma. Ĩĩ. Na kyakwata wĩa Malindi. Na ũndũ kyapenyapenyie kyalika makanisa asu. Yu vau nĩvo ndatonya ũmanya. Ĩĩ. Nyie nĩnamwonie TV-inĩ syĩndũ isu ipekũa. Ĩĩ. Neeka ũseng'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, yu wasya ũsyaanĩw'e na ĩthe yake. Ĩĩ. Wĩ wa keana? Nĩ brother. Nĩwe wa keana kwa family yenyu? Nĩ wa kana. Ĩĩ, ti andũ ana, nĩ wa kana. Nĩwe last born. Lakini atumĩa ala angĩ maiĩtwe. Na ĩthe yake yu Mackenzie, nĩwe waĩ wa mbee? Aiee. Aĩ wa keana? Aĩ wa katatũ. Aĩ wa katatũ. Ĩĩ. Namo mwana we aumie kũu early 60, myaka ya 60. Ĩĩ. Kũu 60s. Ĩĩ. Nĩw'o waendie Mombasa. Ũndũ wonaa kĩmwana kĩyuma mũsyĩ akĩithi Mombasa kĩkamanthe wĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kĩyaa, ekalile myaka mingĩ mũno ateũka kũu. Na nĩmwacommunicateaa ũkamanya aendie ngalĩko yĩva? Nĩ communicate ko ndaĩ kana kanini. O, ayuma waĩ kĩmwana kĩini? Ai, nasungaa tũsaũ myaka 7. Oh, waĩ 7 years? Ĩĩ. Waĩ mũini mũno. Aĩ mũnini. Na nũndũ neekaa kwĩw'a tiyĩwa mũsyaanĩw'a Mackenzie. Ĩĩ. Na asothi kũu. Na aendie Mombasa ũmantha wĩa. Na ayuma ku nĩwatwaanĩte? Ayuma kũu? Ai. Ndaĩ kĩveti? Ai. Myaka ĩsu ekala, ookie vaa noona ithokw'a ĩ nau mũsyĩ. Ĩĩ. Ti va? Ĩĩ. Eewa nũndũ nau atũaa kĩaa. Asya mwana aetwe na mũsyĩ. Na noona voa mbũi, ekĩwa ikonde kũu. Ĩsu nĩ myaka yĩva? Ai. Tene, mũno 60 kĩndũ, 69. 69. Ĩĩ. Kwata early 60s na 69. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩtina esie umya o kĩveti kũu? Ĩtina esie kwĩwa atwaane, ndakai Mombasa ate kĩveti. Yu ĩvinda auma, yu ooka 69. Ĩĩ. Ewa ndesyoka ĩngĩ Mombasa ate kĩveti. Ĩĩ. Na yabidi atwaane. Atwaana mwĩĩtu waku. Ĩĩ. Ũla nũsu ũkũoyia wa TV-inĩ. Etawa somebody. Etawa Mũng'wele. Mwele, somebody Mwele. Mũng'wele. Kũu no wa vaa Ĩkalaasa. Ĩĩ, nĩ wa vaa Ĩkalaasa. Na amina ũmũtwaa nĩmekalangile kũu mũsyĩ. Nĩmekalangile masyaa syana ilĩ. Ũla nĩ Nthenge ũmwe. Nthenge wa ĩtina. Lamisi. Ĩĩ. Na mũnini. Ĩĩ. Na mauma ĩngĩ mesothi ĩngĩ? Mauma kũu maendie ĩmwe kwe asyoka Mombasa. Kũu nĩwaakĩte? Ai. Ndaakĩte? Ndaakĩte. Aakĩte kũya Mombasa? Aakĩte Mombasa. Twatata kũisya syana sya Mackenzie syaĩ syana syonthe yu after syana ila nĩsĩ syĩvo. Kĩveti kĩu kĩkũoia kĩsyaĩte, mũng'wele ũsu asyaĩte syana kenda. Nine. Kĩveti kĩla kĩkũojewa yu? Ĩĩ. Ũla nĩ nya Paul. Nya Paul. Ĩĩ. Pastor ũsu yu. We, nyaka mwaitũ, pastor nĩ wa keana we? Akũũ ne katano, ne thanthatũ. Wa katano. Ĩĩ, somewhere there. Na syana isu nĩsyĩsaa ũka ikamũtembelea kũu mũsyĩ nũndũ kũu nĩkw'o ĩthe wake umĩte? Hakuna. Ona vai mũndũ wĩsĩ syana isu va. Na vai mũndũ, ona ivandĩ mosee naku. Na Kiswahili kyaku maneenaa kya Mombasa. Na nĩmesĩ Kĩkamba? Hakuna. Vai mũndũ wĩsĩ Kĩkamba? Ai, nĩ ma Mombasa andũ asu maewe ku. Ĩĩ. Ĩĩ. Na newie Mackenzie e ovo kana nĩwetiwe? Mackenzie wetiwe. Na etwa, aetiwe kũu Esiwe mũsyĩ? 2010. 2010. Na inyuĩ mwaendie mathikonĩ kwake? Ĩĩ, twaendie. Kũla yu wakĩte? Ĩngĩ my brother nĩ leo theatre. Wathi yu kũla wakĩte side sya Malindi? Ĩĩ. Na woona syana? Ĩĩ. Isu nĩyo first time yaku kũkomana na Pastor Paul? Tiyo first time, nye naĩ nĩnamwonie TV-inĩ. Oo, aitangaza ndeto. Aitangaza ndeto. Tamwonie TV-inĩ. Aitangaza ndeto ya kũlya, ĩndĩ ũkwatw'ĩkie pastor. Na yu ĩvinda yu wamwona TV, nĩweesĩ kana kĩĩ nĩ kĩmwana kya brother waku? Ĩ, ndyesĩ. Lakini ndwaĩ wachona nĩ real, hakuna. Anye nĩngĩ na ndyesĩ kana, ona ĩkanisa yu ndyayĩsĩ. Nye nekaa ũkwĩw'a, anye ndyĩthukĩĩasya makanisa asu. Oh. Nye nĩ mũ Catholic. Oh. Vaa area nĩ ya Catholic. Ĩĩ. Okay, avingũie kanisa mwaka wa 2003, tiw'o? Kone, yu vau ndyĩsĩ. Kwana nũndũ history yake yĩilyĩ. Ai, nye nũndũ aeyewe ku nĩ tavasya story ya brother akwa Mackenzie. Ĩĩ. Ũndũ yĩilyĩ. Nũndũ andũ aingĩ measya mwana ũsu asomeaa vaa, osee kĩvandĩ vaa, asomeaa ĩkala asa. Ake ona ndesĩwe, ona ndaalika sukulu. Kwoou twasye kana mwana ũsu we mwene ndaakinya vaa ĩkala asa. Hakuna. Na ndakwĩsĩ. Yaani ndesĩ. Nĩwookie kũu, lakini e mũnini. Oh. E mũnini. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, yu vau ĩso kana o wiki syĩ vaa ĩtina, story isu sya mwana ũsu na ĩkanisa yake na maũndũ ala methĩĩtwe mayĩkĩka ninookĩlile, na wesa ĩthĩa nĩsyo sineenewe kĩla vandũ. Ĩĩ. We tosyanĩw'e ta mwana ũsu waĩlĩte ũmwĩta mwana nũndũ ũndũ ũmwe na ĩthe yake. Ti mwana, ti mwana nũndũ nĩ ĩthe. Wĩthe. Mũnini, ĩĩ. Wĩthe mũnini. Ĩĩ. Syĩndũ isu nasyosie ata? Na ũnaasa ũkwata ĩvuso ya ũneena nake onetha nĩ kũvĩtĩa nzĩa ya simũ? Aiye, ndinesa ũneena. Na ĩngĩ naneenea nake vanĩngĩ natiie, namwona na asikalĩ. Ew'e nthĩnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. No inya yake mũsyai na wakũna simũ yake mũteja. No inya yake. Ndi namba yake. Ndiũweta inya yake. Ai. Ona inya yake nĩsĩ kana ĩ simũ. Ĩĩ. Oh, na nĩsĩ kana ĩ simũ. Ila ndeto isu ũnasyonie, ũnasyosie na ũito wĩva? Nĩnasyosie na ũito mũmbaa sana. Wa ũsengy'o. Nũndũ kĩndũ ta kyu ndyaakyona mũsyĩ. Ĩĩ. Na ndyaaĩw'a mũsyĩ ũũ kana ona kĩndũ mũndũ ũkwĩtwa pastor, kana ona ethĩwa vai pastor, waeka syĩndũ ta isu. Ĩĩ. Kana waalika makanisa asu. Ĩĩ. Nĩnakyosie naĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na kĩineenendeesya. Ĩĩ. Ĩĩ, kabisa. Ĩĩ. Na mũsyĩ ũũ tũletwa wĩta mũsyĩ waũ? Wa Nthenge? Wĩva? Yaani mũsyĩ ũũ inyuonthe mwĩ maũ? Ũmau wenyu etawa ata? Etawa Kĩtivo. Kĩtivo. Ĩĩ. Na mũsyĩ ũũ wa Kĩtivo vaumĩla mũndũ ũngĩ waĩ pastor eka nake mwana kĩ Paul? Ai, ndyamwĩw'a. Nĩ mũnene nũndũ kwĩ andũ matwĩe na kũu Kalawa. Ĩĩ, Shimba Ilisu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũnene, mbua kwĩ andũ o mavasita ku nĩngĩ ko nĩmanya. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini ĩthe we aetwe nĩ ĩkanisa ya AIC. Oh. Mackenzie. Ĩĩ. Ĩĩ, ndathĩsĩ. Ona kethwa ti mũkw'ũ. Ĩĩ. Aikw'a mwanake, aĩ avingũie kanisa. Ĩĩ. Na ĩthe we ndaĩ mũshirika wayo. Hakuna. Ona ndayĩsĩ. No inya yake nĩwendaa ĩkanisa yĩ ya mwana. Ĩĩ, ĩĩ. Kũu me kalivu. Asu mailiu. Okay, oyu andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe maineena syĩndũ mbingĩ, makasya kũu nĩkw'o mwana weewe, kũu nĩkw'o mwana umĩte. We ta wĩ ĩthe yake mũini, ũtonya ũtavya Akamba ala me vaa na dunia yonthe ata? Nũvũngũ, Akamba maeke kwĩw'a propaganda. Propaganda sya andũ, kwasya ĩ, Nthenge ona vaa ndesĩ we. Ndesĩ vaa. Ona ũkamũkũlya o etawa ata, ndaũtavya. Onakwa Ngai, syana isu vai mũndũ ũsyĩsĩ. Mũsyũ. Netha ĩvo umĩte. Nũndũ mayũkaa kũu, masyaĩwe kũu, itambulisho mose o Mombasa. Na maitembeleana. Ate mũndũ aume vaa athi ta Malindi kana Mombasa, akutanĩa mũndũ na maimanyanĩa ku. Oyu serikali nĩlikĩile kĩndũ kyu, na oyu nĩkwatya nũkũtwawa kotinĩ na maũndũ maingĩ metha mayĩ-happen. We kyaku kĩla ũtonya kwasya nĩ haki ĩtendeke kana ũtonya ũneena ata? Aiee, mwa nĩ haki ĩtendeke nũndũ ũndũ silikalĩ ĩkũamũa, yeethĩa ndena mavĩtyo. Sawa. Lakini yĩ kanisa ũndũ ĩyonie mwa yu ti ĩkanisa ya kwĩtĩkĩlya andũ. Nyie yĩmenie vyũ. Kuna mũndũ ũkũaa andũ, no, ũyĩwa ndũkaye, ndũkanyw'e kĩw'ũ. Yu nĩ ĩkanisa ya. Kwoou onaku kĩndũ kyu kĩnawĩw'ĩthisye woo mũno. Ai, we, nake nambĩw'ĩsye woo neew'a ũndũ ndesĩ. Oyu wa twana, no yasya syana ikasome. Yu ũte mũsomu ũkavata. Nĩw'o ndiũka. Simũ ĩ wĩmanya ata wĩ Google ũmanya. Vau before, ona before maũndũ ma kũaa andũ moke, aĩ na kesi ĩngĩ ya kwĩa andũ syana sikai sukulu, syana sikenzwe, andũ maikatũmĩe simũ. Syĩndũ isu nĩwasyĩsĩ? Kwanza, yu vau nĩvo namanyĩie, yu ti mũseo. Na nasisya ti mũseo, nĩngĩ yu ndĩneenea va ndi namba yake, na we nĩngĩ nĩĩw'a nĩ kanisa, ndyĩsĩ yaũ. Na nĩ syana kũlea kwĩw'a ũndũ asyai mekwasya. Ũisoma na ũyona mũsyai ũla ũkũsyaĩte ndia, kana ndekũelewa. Ndũkwĩthukĩĩsya. Yu wenda anyanyau makwĩe tĩlike va, naku ndwĩsĩ wĩlika yĩimanĩ, kana wĩlika va. Vandũ va wũke wone mũsyai, ve mũndũ ũmbĩie tĩthi vana, tĩlike vana. Wĩsa kwĩthĩa nĩendete na mũsingi ũla wa sawa kana kanisa ĩla nzeo. Yu ũkwona mailika maluminati na mũndũ ayĩwa, kwata saa ĩ, na ndwĩsĩ saa ĩ ya mũthemba mũ. Na ndwĩsĩ ĩilyĩ ata. Tyo ũndũ ũmwe na andũ ala ũkwona meyĩkĩa ila mbete. Sina meaning. Ĩĩ. Kwoou twasye asyai ũndũ mekũea syana maisye influence. Na mũno mũno syauma vaa mũsyĩ syathi kũndũ ta Ilovi kana Mombasa. Yeah. Nĩ kĩndũ kyu nĩkĩtha kĩisumbũa syana mbingĩ ikalikw'a sya syĩndũ itesĩ. Na maikwĩw'a nthĩ. Oyu makanisa maingĩvie mũno. Makanisa mekwĩtwa ma kĩveva, makanisa meũvoyea andũ. Na yu nayo silikalĩ nĩngũmĩlaumu, yaĩle ũchunguze kanisa ĩla ĩna ũtongoi wa haki. Nũndũ ta Mũkatholic, kĩndũ kĩla kĩvundĩaw'a Roma nĩkyo kĩvundĩaw'a makanisa aa mekũ. Na ĩkanisa yĩngĩ ayũka aa ma bandia. Ũyĩw'a John, nĩw'a mũtavany'a ũmwe umie vaa ayasya ĩĩ kũilyĩ na kũilyĩ. Yu we wĩthi ũpreach mũndũ kana wĩtavya andũ ũvoo wa Ngai ũla waandĩkĩtwe Mbaibonĩ. Nĩwaĩle kũatĩĩa Mbivilia ũndũ ĩkwasya. Nathĩwe nĩ John. Tavya andũ kĩndũ kĩla kĩandĩkĩtwe na masomo ĩsaĩthĩa sawa. Vau tene nĩsĩ myakanĩ ya vu tene ĩsu ũwetaa ya 60. Kwaĩ o makanisa, lakini kwaĩ o makanisa maingĩ. Aiye. Kwanza, nye ngĩambĩĩa kanisa nambĩĩe na AIC. Ũsu mwaka wĩva? 66. 1966. Ĩĩ, naĩ mũnini kamwana. Ĩĩ. Wambĩĩa kanisa wa AIC. Ĩvinda yenyu kwaĩ makanisa ta meana? Baba ĩ Catholic. Na AIC. Na AIC. Melĩ. Nyona makanisa angĩ mokie kuma ndundu, mambĩĩe o vaa nĩ mũtumĩa. Ĩĩ. Na ĩvinda yu syĩndũ sya mũthemba, nũndũ kĩĩ tikyo kya mbee kĩneethĩwa, no twonete o sarakasi ingĩ sya makanisa. Ĩĩ. Ĩvinda yu ya before syĩndũ isu syaĩ vo? Hakuna. Syaĩ vo? Iyaĩ vo. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndyĩsĩ nĩ mbesa sietie thĩna ĩ, kana nĩ kyaũ, nĩ kĩndũ kĩsaanisye. Nũndũ kĩla mũndũ ona alitaya wĩanĩ, elitaya akimbiĩte makanisanĩ. Ĩĩ. Makoanĩe vo. Ĩĩ. Ndyĩsĩ nũndũ wa nthembo, ndyĩsĩ nũndũ wa kyaũ. Yu kĩu kĩ mbaĩ yonthe. Ĩĩ. Kĩndũ kĩenda uchunguzi mũnene mũno. Story ya Pastor Paul Mackenzie yaumĩla pia nĩnaibũie story ĩngĩ ĩla ĩnookie ya Pastor Ezekiel. Ezekiel, yeah. Ĩĩ. Nayo ĩsu nũnaminie ũmĩw'a, na nayo ũnamyosie ata nũndũ anatw'ĩkanie no ta me vakuvĩ. na kĩmwana kĩĩ kyaku? Yue. Kĩndũ kyu nĩnakyonie. Na weethĩa nĩona yĩ kanisa no ta yĩmwe nũndũ mũtumĩa ũsu nĩasya nũnoonie ũndũ Kasalanĩ na appreciate. Nĩnalikĩte andũ maingĩvĩte. Andũ naingĩ na mũndũ ayĩka andũ onthe maivalũkanga. Yue, powers isu syumaa va? Yu kĩu nĩkyo kĩũnzeng'eny'a na kanisa ta yu ko yaĩle ĩthĩwa andũnĩ. Nĩ kyaũ yu? Kau nini isu no ta meũtũmĩa kĩndũ kũũ. Ĩĩ, ĩĩ. Ta me ũimũnĩ. Ĩĩ. We yu ndonya kũu vai ithyonthe tĩkavalũkanga ata? Nĩw'o. Na mwana ũsu nũnawetiwe kwĩtha ena ũkaribu vakuvĩ na kĩmwana kĩĩ kyaku. Ĩĩ. Na matw'ĩkana no ta manesene. Na onthe oyu tũũneena me cell, na nĩmethwa maitwawa kotini. Ũtonya Mo metwawa wendi? Ezekiel Au no nĩaĩle kwĩthukĩĩsya ngeke. Ezekiel etwawa matukũ 2, mwei wa 5. Vau nĩvo veũthi kũamũa kana euma na nũkuma nza kana nũkwĩkala nthĩnĩ mĩthenya 30. Ĩngĩ ya Paul Mackenzie bado ndinamba ĩtha nĩ updated about it, lakini ĩ ya Ezekiel nĩsĩ. Kũu nũkwĩtha. Nye kethwa nĩ kwatĩwa andũ asu onthe makanisa moo mapleasĩwa vyũ. Ti maseo. Nũndũ meoka masiĩe syana, matiĩe kũlũkũlũ mwingĩ no itina ũmina family. Ĩĩ, na vai maana. Oyu ketha Paul Mackenzie nũkũtwawa kotinĩ na itw'ĩkana nde makosa, we ta wĩ mũsyai no wĩtĩkĩle ĩngĩ aendeesye na ĩkanisa yake na andũ maisyoka kũũ? Kwanza ĩkanisa yu yenda ũvingwa ĩ silikalĩ completely, ona yu ya Nzaki. Ona ethwa ĩmo maatie andũ kũu ndunianĩ. Asu ti makanisa mwa. Makanisa meũkwĩa ndũkaye. Syana nĩsyũwaĩtwe. Aĩ, kana ũthi, yu kĩu wĩw'a ta kyaũ? Kũvinga nĩ kenda wone Yesũ. Wĩvinga wone Yesũ, kwani wene? Ona konde kwĩsilya ũkethĩa ndiũkoma. Yaona kĩndũ kyu nye. Nĩkyona na aũme asu. Ĩĩ, na we yu ta wĩ ĩthe yake, ketha no ũkwate mwana wone na mwana, nĩwĩsĩ nĩw'aa mwana ndekaw'a netha no waku. Aiee, now'o ndekaw'a, nĩkĩ to mwaekane na kanisa yu. Ũkatw'a na itw'ĩka mũkũlĩma. Nathoe nĩ kanisa ithi ũshirika ũngĩ. Wa AIC, wa onemba nĩ jeshi la wokovu, lakini ndakai kwĩka alĩ kũkutani. Ve andũ aingĩ mekwasasya ala mekalaa nake Mombasa, kana myaka ya vu back 90s, aĩ taxi driver. Ĩvinda yu we nĩwamwĩsĩ? Ĩ, ndiamwĩsĩ. Aikũna shughuli isu wamwĩsĩ? Ndiamwĩsĩ, aithũkũma Malindi. Kau ithũkũma Malindi? E mũnini, ndiaendaa ku nĩngĩ nathũkũma Ilovi. Angĩ itiyona na tikĩsania. Ĩĩ. Kau nĩ mũndũ mwĩsene vyũ? Ĩngĩ mwana wa my brother tĩle ũmanya nako kwa nini? Ĩĩ. Na we nĩwesĩ ũsomea ũtw'ĩka pastor ĩ? Yu wũ pastor kũla walikĩle kote kw'o ngũnzaanĩsya. Ye natiie drive, e wĩanĩ. Ĩĩ. E taxi driver. Yu kũvika vu, nesie ũmwona TV-nĩ ai preach. Na pia nĩnewie awetanĩw'a na kĩtheka kya eka mbingĩ. 800. Eka 800. Kĩtheka kyu no wawie? Yu vau tivo maajabu mai. Yu ũvoo wa itheka nakw'e. Nye kĩla nĩĩsĩ nĩ kya mwana ũũ tũsyaanĩw'e ĩthe, Mackenzie. Mackenzie. Lakini ndeto sya mwana ũsu, syana nakw'e asyĩtavw'a ũkesa ĩthĩa ikwĩw'a nthĩ. Yu kethwa nĩsĩ mo kũendeea navu mbee. Details syake ndilea kũtavya. Ĩĩ. Nĩ ũvitheke. Ĩĩ. Kĩu ĩkĩthĩiwe, ĩkĩthĩiwe. Na mai ĩkĩmwakĩka isoleki. Yu kĩw'ũ kyetĩka kĩivakũawa. Ĩĩ. Lakini nĩtwamina ũkwata information o nini, twamanya kana Wĩsĩ kĩla kyatuma kwanza nĩw'a mũyo. Nĩ ũndũ nĩwooka vaa ũakĩkĩsye. Kwĩneenwa na andũ makasya ĩ vaa, veithe ta ve ĩkanisa yu. So, yu story ite va yu, yu vaa ve story, ve mya. Ve ĩvinda veawa ĩ andũ kwĩ vau nĩmathikawa mbua yu. We, ĩla wasyaiwe we. Ana. Mbua yu ĩ, ta tĩthikĩte andũ nĩ kana ku. O tene vatw'ĩkanaa kũu andũ mathikawa nĩ kenda kue. Ĩ, na kũithikwa syana. Syĩ thayũ. Maasasya syĩ thayũ kana syĩ ngw'ũ? Syĩ thayũ. Ũakĩtaĩw'a kana syĩndũ nĩ syĩndũ sya ũsu kya pele. Na ndumĩe vaa na ndyaona kĩndũ kya ũko ũsu. Kũu kwĩtawa Kĩvaũnĩ? Kwĩtawa Kĩvaũnĩ, Kĩvaũnĩ ĩkalaasa. O, Kĩvaũnĩ ĩkalaasa. Ĩ. Kau tene vatw'ĩkanaa nĩ kenda kue. Ĩ. Mũthika andũ kũu, andũ ma kũu yu. Ĩ, kũyeea vau ne, vau yu. Kwanza eka ũkwĩw'a yu kwĩ kũndũ ũtonya ineka ngundo ne, ona kĩtui kĩmwe. Ũkew'a, ai, kĩvau ne kũthika, kũkua andũ, kwamba ũthikwa syana. Kwĩw'a, syĩtha. Oyu mwana ũsu, nũndũ andũ aingĩ ala meũweta place ĩĩ measya kana mwana ũsu umĩte kũũ. Na ve andũ aingĩ mekwasya nĩwanangĩie kĩsio ĩsyĩtwa. Yaani, na ĩĩ nĩwanangie. Tila, tila nĩ. Nĩwanangie. Mwanangie. Nũndũ mwana ũsu ona ndaasomea vaa, ndesĩwe vaa. Na vai mũndũ ũmwĩsĩ va. Kwoou andũ ala me ti andũ aima, ndi propaganda isu kwĩw'a sya andũ ĩndĩ kwananga vandũ. Okay. Ndũtonya kwĩw'a wĩna mayini, waũa ngalĩ, waũa vikiviki, ndwake onesa wakoka kyũmba ta wĩwa wĩna mayini. Okay. Lakini nĩtwĩw'a mũyo nũndũ nĩwatũnenga story ila tũkwenda, na nĩtwaĩkĩĩthya vai ĩkanisa yĩ vaa. Hakuna, yume va. Kama kanisa kuna kwĩa vaa nĩ Catholic. Na AIC, makanisa ala mesĩwe vaa. Ĩngĩ family yakwa. Ĩĩ, family namyona vaa, mpaka mwĩĩtu waku ĩnanena nake. Ĩĩ, iveti, vaa, iva. Ndũkakengwe ĩ mũndũ, endaa vandũ ũkosa ũvoo. Naku ũyĩyonea. Tondũ Akũyũ aingĩ mew'aa Ikamba tũawa ĩ nzaa, kyaũ. Mũndũ ndaramba ũi vandũ. Na ala angĩ mũsyaanĩw'e ve amwe me ngalĩko ĩ? Aũ. Wambĩe mwaĩ ana? Matetiwe. Nũu ũtialĩte wĩ weka? Na makasini menyu? Makasini naingĩ vaa, onthe vaa syĩmanĩ nĩ family ĩmwe. Ũtũi ũũ family ĩmwe. Oh. Okay. So, twĩkũna story nake ũmwe wa brother wa ĩthea. Ũla wa ĩthea Paul. Paul. Wambĩa nĩwe last born kwa Mackenzie, mũsyaanĩw'e wa Mackenzie. Kwa ũme, ĩĩ. Maĩ eĩtu alafu aũme elĩ. Eĩtu, nĩwe watĩĩe Mackenzie yu kuma ĩtina. Ĩĩ. Ai, nĩakwĩa Mackenzie aĩ wa katatũ. Ĩĩ, nengĩ tuwe yu after Mackenzie yu. Ĩĩ, angĩ netu. Ĩĩ. Na mo mathamĩie ngalĩko sya Malindi. Nĩmatwaiwe. Ĩĩ. Mayathama, nĩmatwaiwe, na angĩ makw'a. Na inyake nĩwĩsaa ũka kũũ kwoo nũndũ wambĩa kwoo no vaa Kĩvaũnĩ bado. Inyake uma kũũ ndaasyoka kũũ. Na kwanza family, na wetwa, okie kũũ o ĩmwe na athi aendie o ĩmwe. Ndaũka. Ngĩkw'a mami na 10 years, 15 years, mũndũ ũtavika kũũ. Vandũ wa mũthemba ũsu wĩkwatĩanĩa mwata. Mũndũ ndenda kũasiliana na mũndũ akewa nzĩa ti nzeo. Nzĩa nthũku. Oh. Nĩ sawa sawa. Kwa hiyo twatũnga mũvea mũno tata. Nũndũ wa ũtwĩtĩkĩlya pia. Na kũtũnenga story ĩsu. No twĩthe tũyatĩĩa o vala vangĩ tũtonya ũmini. Yo mwana o vangĩ nĩngĩ mũikwatĩĩa nĩngĩ mwoke o vala sisi tĩmũtavye. Ĩĩ. Na asanti mũno. Ĩĩ, nakwa ndiashukuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya. Ĩĩ. Na asanti nũndũ wa ũtũkaribisha. Ĩĩ. Sawa. Yu ambĩa nĩtawa Eric Musyimi. Eric Musyimi. Tawa naendele kwa mũnangu 10 years. Konzolo. Ĩĩ. Konzolo wandamũkua mboni isu yonthe kwandamũkua na Kalũlũ mayũko, Kalũlũ. Kwa aetawa Kĩtangasi. Etasya kula 1997. Lakini waĩ mũsya ĩvinda ya Mũnyao ndwaĩ mũnini. Naĩ mũini. Naĩ mũini mũno. Ngĩkua Mũnyao ndiona ta waĩ vo. Mũnyao ĩla ĩvinda waĩ vakuvĩ mũno na Kibaki. Aĩ vakuvĩ mũno na Kibaki, tivo? Ĩĩ. Nĩw'aa na Kibaki. Mũnyao ekalaa Lang'ata, Otieno. Oh, Mũnyao we evo kana ewetiwe? Evo. Lakini athamĩĩe vana vwa kwatana na Kibaki athamĩĩwe na vu Mindo. Lakini upande wa siasa wakania w'o. Ai, otakũi. Aendete tamu syana kana ndio tamu ile? Ndio tamu ile. Itwe ngalĩko ĩsu. Na nini ũũ wĩvo yu? Mzee wĩvo.